Por favor, Bu. Obrigadu. Dipersilakan duduk. Ilustres convidados, senhoras e senhores, peço a vossa atenção. Para undangan yang terhormat, mohon perhatian. Ho onra no prazer boot tebes, atu hamriik iha ne'e hanesan aprezentadór programa Hakarak Hato'o. Loron ne'ebé mak solok manek tebetebes, iha lokraik manek iha fatin murak ida-ne'e, ba ita-boot sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun marka prezensa iha biban ida-ne'e. Teruntuk para undangan yang terhormat, pada kesempatan yang berbahagia ini, saya yang berada di sini selaku pembawa acara mengatakan selamat datang kepada Anda semua pada acara di tempat yang berbahagia ini. Sua Excelência, Vice-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntus Sosiais, Ministru de Dezenvolvimentu Rurál i Ministru de Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Sua Excelência, Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura, Señór Nélio Isaac Sarmento. Sua Excelência, Ministru, Sua Excelência, Sekretáriu Estadu ba ita-nia CEO husi rai Nias, Señór Raul Lemos Noma. Timor-Leste Network, DOD no mós gerente husi BNCTL nian, Air Dili, Banco Mandiri, Telkomcel, no mós Plaza Hotel prezentes, no mós artistas tomak, la haluha mós ba Fundasaun Kulturál Ejivaldo nia prezensa biban ne'e, senhoras e senhores, i liu ba média nasionál murak ida ohin nian. Benvindu ba ita-boot sira, ba iha serimónia ohin nian, lansamentu. Hanesan ita-boot sira, serimónia lansamentu múzika Tere Hamutuk, ho Oma Ha'u Nia Fuan, ne'ebé mak ita-nia artista famoza husi Repúblika Indonézia, no mós hanesan espoza Señór Raul Lemos nian, Krisdayanti ho oan-feto Amora Lemos no artista na'in-rua, sira haklaken hananu rua ne'e, hodi haburas liután ita-nia múzika Timor-Leste ninian ba mundu rai-klaran. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira hotu nia prezensa iha biban ida-ne'e. Tuirmai, ami konvida ita-boot sira hotu atu ita hamriik hodi reza hamutuk. Para undangan yang terhormat, kami persilakan mohon untuk berdiri. Hanesan inísiu orasaun nu'udar Igreja Katólika nia ukun-fuan, ba ita-boot sira mak iha fiar no krer seluk ho hakru'uk, ami hato'o ba ita-boot sira atu reza tuir ita-boot sira-nia fiar, no mós ita-boot sira-nia fiar. Para undangan yang terhormat, berikut kita akan bersama-sama berdoa. Kami mohon kepada Anda untuk berdoa menurut keyakinan Anda sendiri pada malam yang berbahagia, pada hari yang berbahagia ini. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Aman Maromak Laran-luak Santísima Trindade, mak iha biban, ita-nia Na'i Ulun Prezidente da Repúblika, no mós Na'i Ulun husi Governu no Parlamentu Nasionál. Ami hakarak hato'o ba ita-boot, Aman Maromak Laran-luak, atu ita-boot hatún ita-boot nia grasa wa'in no mós domin rohan-laek mai ami hotu atu serimónia lansamentu múzika Timor-Leste ne'e sei hala'o nia lansamentu iha biban ida ohin, iha fatin murak, iha salaun prezidensiál, iha salaun Xina nian. Ba ita-boot Aman Maromak Laran-luak, hatún nafatin ita-boot nia grasa wa'in ba ami hotu, i liu ba artista sira no mós ba ema hotu ne'ebé mak oras ne'e envolve an iha múzika, liuliu kultura Timor-Leste nian, atu haklaken nafatin atu lori ita-nia múzika ba mundu internasionál, atu nune'e Timor-Leste mós bele sai parte integrante ida iha indústria múzika iha mundu rai-klaran. Agradese wa'in tebes ba ema hotu ne'ebé mak mai ne'e, liuliu Na'i Prezidente da Repúblika, Vise-Primeiru-Ministru, no mós Na'i Ulun sira husi membrus do Governu, Parlamentu ninian, no mós ba embaixadór sira, ba ita hotu nia biban, ami entrega fila hikas ba ita-boot nia liman Aman Maromak, atu buat hotu-hotu ne'ebé mak ami hala'o ohin husi hahú to'o remata, bele la'o ita-boot nia glória no mós ita-boot nia domin. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Hodi Padre, por favor, duduk, kami persilakan duduk kembali. Sua Excelência Prezidente da Pátria. Terhadap para yang terhormat, berikut kita akan sambut. Pátria, Timor-Leste, e aos heróis da nossa libertação. Vencer. Gritamos abaixo o imperialismo, era livre, povo livre. Não, não, não à exploração. Avante unidos, firmes e decididos, na luta contra o da nossa libertação. Obrigado, por favor. Ellen no berkata himne nasionál parte. Terima kasih, ya. Sua Excelência Presidente da República, Vice-Primeiru-Ministru, no mós Na'i Ulun Bainaka sira mak ami tane no grupu. Tuirmai biban ida-ne'e, ita hakarak atu asiste hamutuk aprezentasaun múzika, breve hamutuk. Ne'ebé mak sei kanta husi artista famoza Repúblika Indonézia, Krisdayanti, ho nia oan-feto, Amora Lemos, no mós artista nasionál Timor-Leste, Deo Ataíde, no mós Zefro, ho ninia títulu. Ema ruma hatene ninia títulu. Obrigadu. Entaun, ita basa liman, ita Obrigadu ba ita-nia artista Krisdayanti, Amora Lemos, Deo Ataíde, no mós Jefferson, ba ita-boot sira-nia lian furak. Obrigadu mós ba Lezeval, ba ita-boot sira-nia performance ohin. Obrigadu wa'in tebes. Iha biban ida-ne'e ami mós hakarak atu agradese ba sponsorship sira ne'ebé mak host ninia tempu no vídeo na depois. Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Enjeñeiru, ha'u-nia respeitu, deskulpa, ha'u-nia respeitu ba Ministru Desportu, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Sarjit Singh. Terima kasih. Ha'u-nia respeitu Prezidente, ha'u-nia respeitu ba maluk laran-luak sira ne'ebé mak sai patrosíniu ba eventu ida-ne'e. Banku Mandiri, Telkomcel, no Plaza Hotel. Ha'u-nia respeitu no hakuak boot ba maluk jornalista nasionál no internasionál sira hotu ne'ebé mak partisipa halo kobertura ba eventu ida-ne'e. Ha'u-nia nasionál, ha'u-nia maun-alin sira ne'ebé mak barak marka prezensa ne'e, ho TikToker sira, maun Ari Bargo mak iha kotuk ne'ebá. Ha'u-nia respeitu ba ita-boot sira hotu. Señora no señór sira. Iha pozisaun kmanek no furak ida-ne'e sira, nune'e mai ita dala ida tan hasa'e harii no agradesimentu ba Maromak Biin-Na'in, ba nia liu ba Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta, ne'ebé kontinua apoiu ami hahú kedas inísiu planu halo múzika, múzika mós xefe Estadu sei oferese fatin Palásiu Prezidente hodi sai fatin lansamentu ba múzika rua ne'e. Konvidadus distintu sira. Múzika rua ho lian Tetun ne'ebé ita atu halo lansamentu ne'e, nu'udar kontribuisaun ki'ik husi ami família ba komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun independénsia 75, no prezente simples ne'e ne'ebé ami oferese ba ita Timor-Leste nia susesu boot iha roteiru adezaun ofisiál Timor-Leste nian hanesan Estadu membru ASEAN ba dala 19. Nu'udar timoroan. Ikus liu nu'udar produser ezekutivu turístiku Rapika, ema barak bele rona. Sira loke Spotify, sira buka hatene ka. Ho mós liuhusi, ami-nia rai Timor furak, ami-nia tasi moos, ami iha foho, ami iha malirin, ami iha manas. Se lae ema hatene de'it mak Dili, ema hatene saida mak Same, ema hatene saida mak Ainaro malirin, ema hatene saida. Ita-boot nia palavra de boas-vindas. Ami hakarak atu konvida, iha biban ida-ne'e, ami hakarak ida-ne'e. Vídeo, múzika, tebe-tebe. Untuk ida-ne'e, festival korporativu, ami hakarak agradese de'it tanba ita-nia sosiál, sira partisipa ida-ne'e. Vamos agradecer também ao Palácio Presidente, nos incluirá. Muito obrigado, Sua Excelência Presidente. Ilustres convidados, senhoras e senhores, tenho o respeito por todos, ami hakarak konvida Sua Excelência, Senhor Ministro da Juventude, Desporto, Arte e Cultura, Senhor Mary Flex Sarmento, atu apoiu o Departamento de Cultura da nossa querida. Sua Excelência, respeito o convite. Respeitu ba Prezidente da Repúblika, respeitu ba Vise-Primeiru-Ministru, respeitu ba distintus deputadus, kolegas do governu, konvidadus tomak, espesiál ba nasaun, ba país terseiru iha mundu. Ne'ebé ohin loron ita-boot sira-nia lansamentu ida-ne'e fó hanesan loke ami artista Timor nian, nia tempu mak agora ne'e. Nia família mak bele halo, maibé imi mós bele lori Timor liuhusi imi-nia talentus, imi-nia rasa. Repúblika ne'ebé fó tempu di'ak, i apoiu tomak ba inisiativa ida-ne'e. I liafuan governu sempre hamutuk ho imi, ne'ebé ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Banyak kepada Kristian. Deskulpa, señór. Amadeu, mas Futuru prezidente. Futuru prezidente. Futuru prezidente, mas vai olhar prezidente, para nu'udar membru governu, tenke orgullu tanba kanta ne'e, nia relevante tebes ho bainhira ita-nia prezidente bá Roma, hasoru Papa, ita hotu hatene, ita-nia prezidente desde uluk nunka kole, iha rai barak ne'ebé maka kunu ita, ita-nia prezidente sempre respeitu ema, respeitu nia liberdade. Ne'ebé múzika ida-ne'e inspira mós ba jerasaun foun, intuitu ne'ebé ita selebra 50 anos ita-nia independénsia. Ne'ebé ita apresia ba BNCTL, ba Banco Mandiri, ba Hotel Plaza, ho Aerodili, ya, úniku Aerodili maka semo ho ita-nia bandeira. Ne'ebé sempre orgullu mós ho Aerodili. I, ya, ne'ebé ita hotu apresia ba família boot, mano tebes, ha'u hanoin sei virál, joven sira sei kanta. Ya, sekali lagi terima kasih banyak. Ini relevan sekali dengan kita punya presiden ke mana-mana.